fill up kuri karne hali kena thaka tu hoishe koile 30 load eneka hali kena ase koishe de. Bhal para sai kena lobole pare. Etu karne viewers, narukhi kena jaldi jaldi contact kuribi. Apni khan ke kotha koi karne tayar kurina rukhi ase. Hi guys, welcome back once again, Mr. Bigel. Aji bi moi apni khan logote land for sale opor te moi la viewers, moi la family members ke bhal location ekta ani di ase. Bishi manu enia la location bisari thaka, ami la viewers khan, family members khan bishi manu thaka dikha time te aji moi eneka solid location moi pai kena ase. To etu la update kuri dibo. Location jaga kinika ase, aro kut jaga te ase, aro price khan kinika ase na, etu khan bi moi apni khan logote bhal para share kuri dibo, thik ase? To ahibi, etu ase. First, moi apni khan ke koi dibo, etu ami khan New Showuba laga Yimkhiung Baptist Church aro mati laga juntu location ase, etu location hoishe koile etu ase. Dangor phale hoishe koile 50, lamba phale hoishe koile 123. Ha, ahibi, moi olop bitor te jai kena bi apni khan logote bhal para dikhai dibo. Ephale side hoishe koile already wall eneka uthai di kena ase. Aro ephale hoishe koile bi foundation wall eneka uthai na ase. Plus, ahibi, aro first etu owner khan para mati fill up kuribole bi mati bi already hali di kena ase. Etu bi moi dikhai dibo apni khan ke bhal para. Sabi de. Etu juntu uja uja dikhi ase, etu khan tu sob etu mati rakhi kena ase de. Etu tu loi kunba lobo, JCB para etu level kuri dishe koile tu eman sundur ekta ulabole ase. Moi repeat kuri di ase. Etu hoishe koile New Showuba Yimkhiung Baptist Church la thik back side te ase etu location tu hoishe koile. Aro dam tu kiman ase, nohoile kinika ase, apni khan confuse thakibo aro hunibole mon hoi kena thakibo. To moi price khan tu moi apni khan logote janai di ase. Per square feet te hoishe 280, negotiable thakibo etu. Ami la through, Mr. Bigel la through te ahishe koile aro bi apni khan logote alag tarika para discount kuri dibo. Aro to guys, location tu eneka ase. Etu jungle ase, eneka apni khan nabhabibi. To guys, moi aro ekdum important apni khan logote koi dibole mon thaka tu, juntu etu mati fill up kuri karne hali kena thaka tu hoishe koile 30 load eneka hali kena ase koishe de. To kun para lobo, ekdum loss nai de. Jam kurina ahina loi lobi jaldi. Eman sundur ekta hobole ase. Location New Showuba. Thik ase, New Showuba Church back side te ase de. Ai, ai. Cho, bhal para sai lobi de. Ami dikhai ase. Enika ase. Location. Mati lobole mon hoi kena. Isa Yimkhiung la jo. Isa Yimkhiung kilong chinga. New Showuba to. New Showuba chinga. Ta emergency ni incho. Square feet ching 280, negotiable alawa. Ta jaga location chu kyang. Ke tu la. Ekdum sundur ase. Etu tu ami khan Yimkhiung laga bosti bitor te ase. Yimkhiung Baptist Church, New Showuba, thik etu la back side. Rasta hoishe koile ekdum clear ase. Drainage hoile bi enika ase, nala na pani ja laga bi. Cho, drainage rasta hoishe koile eman clear. Aha la rasta, ami khan church la age phale para enia hoina ahibo, etu rasta te ahibo de. Etu rasta te sida ahina, yate turn turn khushi jabo. Ta, eku diktar nai de, rasta karne bi hoile bi, nohoile location hoile bi. Ipale hoishe koile, ipale etu rasta te jaishe koile tu, etu thana te ulabo, ami khan la etu Old Showuba laga, New Showuba laga police station ekta ase yate na. To, location enika ase, eman sundur. Guys, to, moi kobole mon thaka, moi la viewers khan, family members, jaldi jaldi apni khan contact kuribi. Contact number rakhi dia ase. Apni khan ami koi kena aha jaga te nohoishe koile, moi para koi dia te apni khan confuse thakishe koile, nohoishe koile apni khan nabuja laga ekta thakishe koile, apni khan owner logote contact kurina kotha kobo paro. Moi number rakhi di ase, number te contact kuribi. Apni khan logote budget kuribole nohoile apni khan logote kotha kuribole karne hodai din tayar te ase. Koa nishina, etia la season te kot te pani flood hoi, kot phale kinika ase, kuntu mati jaga tu, kuntu area tu kinika ase, ami khan bhal para sai kena lobole pare. Etu karne viewers, narukhi kena jaldi jaldi contact kuribi. Apni khan ke kotha koi karne tayar kurina rukhi ase. Aji la video etu thakise, location koa nishina cho. Iman sundor. Repeat koi dia ase moi apni khan logote. New Showuba Yimkhiung Baptist Church la back side te ase. Square feet te 280, negotiable thakibo. Apni khan jaldi jaldi contact kuri. Size hoise koile 50 by 123. Okay, thank you. Aji la video etu thakise. Next video, next update log kuro. Bye bye. Bye guys. Bye.